Putra Luar biasa, ya. Putra Salah satu lagu. Bim. Ya, Gerbang. Anak Leges, Paro. Awi, mana? Yuk bersama Mena dan juga turun Mama Ayu untuk menambah kesemangatan, ya. Sinan. Karena sebelum kita menuju ke acara puncak nanti malam, ya. Tentunya tetap dihibur dengan kesatuan karawitan, ya. Indah Family. Tor jhughân bhâdhi aparèng panglepor pangghâliyân rentetan Ampes Mania. Ginonjing. Kalabân èrengan gendhing, jiyâ. Ginonjing lumampaèpon. Sunayan. Rowa, rowa. Sunayan ma' pon nang tengnga. Kaator ghânèka kaator Ampes Mania. Wa' Sunayan. Bâdhi enneng è dinna' iyâ arèya alasan Bukit Tinggi Tambah Bukti. Dila Sunayan punya gelar. Ya, sengko' minangka sebagai prahara. Kakek-kakek tua. Sinopati. Sè dâteng dâri karaton. Nang tengnga dâri Ginonjing. Lampoyan marè dâteng. Ampes Mania nèko pon nang tengnga. Jhughân nèko bâdâ satèya ta' katinggalan. Panyaman bâ'na syuting mon kali. Gila saatnya. Ya. Si. Yo. Sunayan ghânèka pon alonyet. Sè mèyang. Alonyet ghânèka pon dâteng. Sè ngarep panggungnga. Ra-ora ghâllu, ka attas panggung. Wah, sennèkona Sunayan. Panggungnga mè' rempak, ya. Panggung Pancasona. Duken nèko aènter èbâghi bâli kandhâng. Èbâghi ma'dungan budina. Bettessa samarè kanggo. Nèko dâ' asèsè rèkot. Jârèya tang. Yo, ayo. Ayo, konco. Kompak ke pantai. Palataran. Molaè ghellâ', Ka', tandhâng man-nyaman. Ghuruna sè jelas bânnè bâ'na. Ècapo' moredda bâ'na, maèng ngajhâri tandhângnga, Ka'. Tao, ghuruna lopot kana' rèya. Palataran. Coma tudusan guru. Kerja bâ'na. Mator sakalangkong. Iyâ, ma' ngora-ngora sabâriyâna, wah. Marè jhâmo kopi paè', Lè'. Marè jhâmo kopi paè', Lè'. Alè' Samsuri jhughân mator sakalangkong. Selamat jalan untuk para laskar-laskar dari Kompak Sepi Pantai, dari Puyuh Pimpinan Bela Kantos, Karentetan. Yanto. Ada Mone, terus juga Yanto, Rahman. Kompak Sepi Pantai. Colo-colan sè dâri Harapan Jaya. Adhi ko' ma' sè kaator. Adhu maddhâ' tandhâng dâri bâbâ. Nèko' tandhâng-tandhâng Madhurâ. Èsaksè'è pa' kalèbun kècèr. Sè molja pa' kalèbun matella'anè. Alongghu è mongking bârâ', è mongking bârâ'. Asarengngan putra mahkota kècèr. Arowa Ampos Mania. Sutennan ghânèka bâdâ è adâ'. Bilâ sutennan bulân sanga' ghânèka jhughân akarjâ'â. Ngangsor Sunayan nyerra lanang dina bâ'ân. Atas nama putra tunggal. Sadik dâmma tanang dânga, Dik. Ghânèka putra Harapan Jaya. Susah telan ta' katinggalan. Ta' marè terro punya gelar cupa telandungan orèngnga. Saè jârèya ngèrèm kota èpamelor sana. Sè tolato jhughân ta' katinggalan matrasin. Bilâ matrasin nèko' tolato. Tolato alias ngerbung. Tokang syuting ngasih si rekod ngerbung ka atas geruang tolato. Para kasele kèya syuting bobona. Mara ngendi syuting, mara. Matrasin nèko katowana. Putra Harapan Jaya bâdâ Supatlan. Dih, ngalenot kana. Arianto ta' katinggalan. Sakanca pon padâ kompak, padâ ngompaki nèng ana' lèkèt. Semat Bahar pon asèp tabuser. Ghânèka terro abhunga ana' sadhik. Arèya Kaji Rusli. Mon mencar soro ta' kuat. Arèya tagdhâk lebur. Mon mencar cora' ta' kuat, ghânèka ma' padâ nèser. Kè Rahmat ta' èsangka sè saatè. Ollè lètèr, ollè lètèr, eh. Sèttong atè Kè Rahmat selamat jalan. Lah, odi' katongkèng-tongkèng ajâ, Cong, terros. Ki Bang Isem, selamat sampai tujuan. Cara syuting kira Ki Bang Isem, ah. Mak Perak, ya. Apel tè apel jân anèko apel tasko. Balataran nèko gendhingnya. Bulâ heran kajhânjhina. Rèya tangdhâng kejhâghi' pas ratona sè dhâri kècèr rèko. Adhu. Heeh. Apolong ka tangdhâng kasèdhâ ta' kèra ta' lebur. Bilâ ka'sa'è. Arowa Harapan Jaya, napè polè Ampos Mania. Sè kèkèn è jhâuna rowa, Umi. Matrasin. Arowa Ka' Supat lan ta' katinggalan Arjanto. Aryanto. Arowa Sohan. Tantona bâdâ Nyonya Tina. Bilâ Samsul Nyonya Ida, arowa bâdâ Zaini, Nyonya Satria. Bilâ Samsul Nyonya Ida, Ida Family padâ tengnga. Karettek kabhuru dâpa'a ka bulân bâllu' madâtengnga Indah Family. Sè ta' tello' tantona padâ Indah Family. Andi' niyat terteka'a ajhât ka'sa'è. Ampos Mania nèko pon dâteng. Rowa Nyonya Ida sè akarjâ'â. Arowa bâdâ tantona tarètan, Ennur, Ennur, pon sarunto padâ long-polong selimut malam. Bilâ sahè kalambhi mèra, sahè. Ka' Subatra ta' katinggalan. Persatuan arowa Harapan Jaya. Enga' sadhenna. Harapan Jaya. Jaya. Bilâ sadhâjâ katowana ghânèka ampon bâdâ è adâ'. Jhâ' bit-abit mon bâdâ karjâna, coma ollè ta' èkaberrâ'. Arowa, Yudi jhughân akarajâ'â andi' grup Harapan Jaya. Cè' pakakak, Lè'. Ka' Supatlan. Supatlan. Tangghâl 20 ma' bulân bâllu' nangghâ'â jhughân Indah Family. Nyonya Ida. Wa' Matrasin dhungan sè kèkèn. Matrasin. Bilâ Pa' Aro tantona grup Selimut Malam. Matrasin sè kèkèn. Wa' Pa' Aro Selimut Malam. Matrasin sè kèkèn ghânèka grup Tolato. Tolato. Ampos Mania jhughân bâdâ Ka' Sate. Rowa Ida, Indah Family, Family. Bilâ dâpa' tangghâl 20 bulân bâllu', ta' langkong atorè lo. Kaparlo dhika pon taona ghu, sanonto paongghuwân ongghu. La iyâ. Bilâ iyâ bâs Ida pèra' mèsem malolo soro. Dubâ'na pèssè èkalebur-lebur. Bilâ Samsul, Nyonya Ida, ghânèka bâdâ sayyè. Bilâ sadek tantona sè akarjâ'â. Bâdâ Yuli, kemma, yâ? Salimot malampa' aro, rowa bâdâ madrasina sè kèkè. Ampos Mania, Putra Harapan Jaya. Salimot malam, akrep tolato. Ka' Masaènè ko' aberri' pèssè ka' madrasin orèngnga pasra. Mèrana. Maè koca' Ma' bâdâ orèng pasra berri' 1000 ya, buru. Engko' berri' 50 ghellâ'. Nyaman orèng kèkèn. Pon aberri' kabulâ 50 tandhâna orèngnga pasra. Sè 50 ca'na maoropa Apriani. Sè 50 èbâghi, ya, anggur. Arowa bâdâ alè' raddhin, adu dâri Ampos Mania. Tarètan sadek lelo, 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 10.000 delèt kènno. Ampos Mania andi' aghârâjhâ ka' sadek. Nangghâ'â Indah Family, Family. Ampos Mania. Jhughân modalna salimot malam. Harapan Jaya kellut demes deno lirik jedas dan Yopi popi pi, no, no. Ida, sè calon ghârâjhâ, Ka' Supat lan Harapan Jaya, Ka' Zaini. Arassa jhughân adi', arassa Edi Siswanto akarjhâ. Otong èkowa, pangalibun Mat Sahet. Eka Nur Hayati tuan rumahna. Cok, cok. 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 Ta' arassa sè bârâmma ta' kanca pon padâ abhungaè Mat Sahet. Ca-kancana rowa padâ kompak. Adhi'ko Mat Sahet solor kabulâ. Najan jhâu mè' pagghun dâteng Ka' Sadik. Mon ta' sakèng Ka' Sunatra dâri èto. Nyonya Ida. Arowa Ka' Mat Sahet, pa' terro salimot malam-malam. Nyonya Ida Samsul akarjhâ. Ca'na Mat Sahet, calon karjhâ, pa' erro salimot malam padâ bâdâ. Ci, ci. Atè samporna, mat tadâ' padâ arjhâna. Andi' niyat bâ' Ida tètèngnga ajhât ka Ahmad Zaini. Salimot malam Putra Harapan Jaya, Supat lan ta' marè terro. Napè polè tolato, ghânèka padâ apolong Ampos Mania. Ampos Mania. Indah Family, pa' kalèbun Mat Sahet. Napè niyatta terteka ajhât tunas moka. Yo, Mat Sahet. Harapan Jaya Putra Tolato. Putra Harapan Jaya. Napè polè arowa bâdâ Ka' Mat Sahet. Epekes. Bilâ arjhânto padâ polong bân bulâ. Mator sakalangkong. Wa' matrasin pèssèna ta' lowang Ka' Pastor. Yuk, luar biasa, kalangkong Victor jhughân. Dâ' sadhâjâ para laskar dâri Harapan Jaya, Putra Tolato, ya. Sore-sore padâ ngola. Padâ ngola. Ayo, konco, padâ dolanan. Yènè. Kaè-kaè rembulanè. Ayo, yo. Ayo, jhâlân. Ajhâlâna. Wa' bâdâ mastekana. Berjalan dengan pesatnya. Durowa lè entarana. Entarana. Pak Kalèbun Matlani. Samponna kita menuju dari ibu kota Pasongsongan, putar balik untuk menuju di wilayah Kecer, ya. Salèrana sang panonggul Mas Lora Kalèbun Matlani kalabân èrengan gendhing. Gendhing Sandit Rangrang. Sandit. Gendhinganna Sandit Rangrang. Selamat datang dâ' ka bidak dari Katoprak Rukun Pewaras. Kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong. Sè èkoca' putra mahkota Kecer. Kaator ngèrèng, kaator ngèrèng, kaator. Sandit Rangrang. Sè molja Pak Kalèbun Matlani. Samangkèn ampon. Anga' ho. Panyaman Congis. Èkèr sejjhâ' mabânnè. Lele. Robona ma' lako paddhâng, ma' lako paddhâng. Sandit. Cakoran kana'. Pak Kalèbun Matlani dâri Kecer. Pottrana nèko ponang dâng. Abhunga'ana dâ' ana' lèkis. Anga' ho. Mat Sene putra tunggal. Mabânnè mulâ jhâ' kamèlèr. Jhânjhina dhika sè sabbhân acora' lako mabâli. Rassana bâdâ ghântèna, kowa. Putra mahkota bâdâ ghântèna. Dâ' sè ngaghungè alas Bukit Tinggi, Tabagung Timur. Mas Lora Kalèbun, Mas Sahid, Haji Samsul, Kasam. Sè ngaghungè alas Bukabu, Mas Lora Kalèbun Satrawi. Rèka-rèpona atè nèser, ma' atè nèser. Arèya tangdhâng sè koca' paposangan ka rèng bâbinè'. Ei, sik. Ya Mas Iman, Lai Iman. Bilâ tangdhâng dâri Kecer, nèko sè pa'-teppa' pantes kennengnganna. Alènot, alènot. Cora' pantes dek-dek pandengngan. Lè. Sè molja Pak Kalèbun Matlani. Jhughân selamat datang dâ' ka sang panonggul Campor Bârâ'. Mènangka sè ngaghungè alas Campor Bârâ', ya. Selamat datang. Ya. Bungana tadâ' padâ, bungana ma' tadâ' padâ, Pak Ero. Sèpa' ta' langkong dâ' ka bâgiyân para Selamat jalan, Pak Ero. Bâbinè'-bâbinè' sè ghi' bhujangan, artèèpon untuk wanita, ya. Ta' osa ngandhu' panemmo, kapan ka sè buru bâdâ kenceng. Heeh. Ngèrèm pesan singkat laju. Sè buru, sè buru pottrana. Karè sè seppo, karè. Sè seppo. Bâh, rato nanang dâng pasan. Gendhingan apa, Bun? Tor jhughân saterrossèpon mènangka sè ngeppel bâdâna tongket komando neng è wilayah Kecer, Mas Lora Kalèbun Matlane. Nang dâng jâ' anu ta' iyâ? Bâdhi nang dâng ka attas dhika carana, sakonè'. Bulâ pèra' pèrèng onèng saporana tang ghi. Ghellâ' ghi mon kalèbun bulâ jhât maènna 150 arak, ta' kèra ghun-ghun. Yuk, kalabân èrèngan. Gendhing. Bâdina. Sè nom lamampaèpon, patennang. Namon pinjang sonapa lastro. Lokal Jaya, selamat datang, sarèpèpon dâri Sok Lao'. Saudara saya Arif sadhâjâ hadir. Imam. Wa' pa' kalèbun matlan nilè, nèko ampon nangkè. Anga' ho. Dâ' Kadus Sahes, ca-kanca bâgiyân ana' lèghès èghâlâ siap-siap. Selamat datang Lokal Jaya, Arif sè mèller ta' marè-marè. Aduh. Lele. Tidak andi sè cengkal ta' marè, nèko pa' kalèbun kècèr dhungan sè nangkè. Edi', di', di', Haji Samsul Roman sini. Tangdhâng man sini, edi', di', mon sè andi' alas kècèr. Dâ' emma sini, Roy. Sini lèghès, ya. Cora'-cora' rang-rang apolong. Dâ' emma lè sini. Kalèbun. Wa' tangdhâng. Atorraghi ka Edi Sisyanto. Bilâ tangdhâng dâri kècèr, lè. Ta' busen bulâ ngabâsaghi. Kiamat bhender, kana'. Modâ. Lèbât èsot tunas modâ. Èsotèng wa' asèsè rèkot, asèsè. Dâ' emma ka Cirusli. Ya' tangdhâng sèpa'. Bârâmma jhâ' sakèng apa kalèbun Tamba Agung Tèmor tao nangdhâng, kadhiyâ kalèbun kècèr, pa' kalèbun mat sasè. Sè andi' sapè sono, putri dunia heran. Wa' sè andi' alas campor bârâ'. Alèngghi pon jhughân. Ka ra'yat atamba senneng, pa' kalèbun mat saès. Ghilâ kalèbun tao nangdhâng anèko lo' bâdâ lebbi. Lele. Ghilâ senneng sajân senneng, masarakat nambâi bhunga. Èsyuting, èsyuting mon sè andi' alas bu-kabu, nyaman. Adhu bilâ kèya sè tao nangdhâng Ahmad Zaini. Ajhârâ bulâ ajhârâ. Rowa tangdhâng. Rowa tangdhâng. Sakèng apa kalèbun Satrawi pas tao nangdhâng. Bukit Tinggi, bârâmma adhungan bhungana, pa' kalèbun Satrawi. Dhungan bhungana. Sip. Sip. Dina ma' èghântè mon sè laèn masa. Mè' pola bâdâ sè ghântèya tangdhâng mè' nyarè malo'. Ayo, sapa? Adâ', adâ'. Iyâ, jhâ' ko sè ngajhâri, yâ. Adâ'. Bo, ta' Mè' bâdâ morèdda, pa' kalèbun kècèr, yâ, kan bâ'na fitnah, oh, sapa nompangana tangdhâng sè buru? Bulâ bâri' 100, nah. Maksudnya terus rowa tangdhâng, tangdhâng. Sè jhâ' rèng na'-kana'. Arapa? Mapot-malopot narèma biyâ. Jhâ' rèng na'-kana' tètèp pangaco, ta' ghân biru. Mon biru pon teppa' arowa. La ghânèka bungo. Solap, solap. Sè biru bulâ tanya'aghi ka sè andi' alas bu-kabu la. Solap. Mosa aghellung, ta' aghellung 50, Bun, sè aghellung 100. Sè aghellung 20. Kalorong arè satoko, èlong papolong èkabelliyâ toko. Siapa? Ghi' korang ghi' nan sè la bânnya'. Alhamdulillah, dina jongkok ngepong sakolè ora, Cong. Sè bu-kabu ghi' enta' yo. Atèya ta' abit ta' long-polong, atèya ta' abit ta' long-polong, nè. Mon sè campor bârâ'. Tangdhâng nèko è panggung, tangdhâng Madhurâ. Mènangdhâng alè' pottra mahkota. Pottra mahkota kècèr nangdhâng. Nèko nangdhâng, nangdhâng. Kalèbun Satra, wè. Pak Kalèbun. Mat Sahe. Ta' kowat nèser. Ipasennengnga tuan rumahna Edi Sisyanto. Tidak tangteng lè' tangteng sè alos ghânèko marèna ajhâr. Jhânjhi sè sabbhân angsal patolos, angsal patolos. Jhânjhi sabbhân angsal èpatolos, dâlem atè bulâ jembhâr. Wa' Sandi Alas Campor Bârâ'. Ghânèko tantona jembhâr. Mas Lora Kalèbun Imam. Mon sè molaja, Pak Kalèbun kènè. Kongko' jhâm. Napa polè Pak Kalèbun Satra? Rè-karè cekka' èpèkkèr, paènga' towa jhâlâjhi. Sang Panonggul Bukittinggi, Tambâ' Gung Tèmor, Pak Lora Kalèbun Mat Sahes. Tangteng alos kan cè' nyamanna, jhâ' ghuruna ghânèko rèng seppona. Karè Sandi Alas Bukabu. Mas Lora Kalèbun Satra, wè. Anga' ho. Jhâ' palopot dhika ka jhânjhina Abu Yani. Duka jhânjhina. Lè' bulâ Indah Family. Mon sè molaja Pak Kalèbun Imam, samangkèn pon along-polong. Sè seppo Mas Lora Kalèbun Hedi. Iman. Ghun-ghun rang-rang apolong. Bilâ apolong pèkkèran senneng. Pèkkèran senneng èdhi. Angling Dharma Suro apèlèya bupati. Jhâ' ca-kanca sanonto dhâddhi kalèbun kabbhi. Papolong lè' pèssè papolong, karèna pas bâgi bulâ. Arassa Edi Siswanto, Nyonya Nurhayati. Ta' osa rèkong, dhilâ atè pon padâ nyèttong, Pak Kalèbun Matlani. Ta' osa rèkong, dhilâ pon padâ nyèttong, Pak Kalèbun Matlani. Adhu, kaulâ ta' saèngghâ. Bân kaulâ terro tèbâ. Bân kaulâ terro tèbâ. Lako aghellâ' èko Nyonya Nurhayati. Adhu, aolèng. Mon aolèng. Ma' padâ dâteng. Dhu senneng, atè sè senneng. Atè senneng tadâ' padâ, ma' tadâ' padâ. Tèra', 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 tèra' bulân. Tèra' bulân. Bulân adu kaka, tangghâl bârâmpa. Sahih, sahih. Rowa, rowa paraban, tapè jhânjhina. Kita tipe, kita terus. Dhu rowa lè' sè dhâri Kècèr. Dhâri Kècèr ghânèka nyombhâng tandheng. Dhilâ para' ta' osa mèkkèr. Tekkanè jhânjhi sè sabbhân, jhânjhi sè sabbhân. Arassa bhender, yâ. Arassa abâ' ma' ghun-ghunna tolèssa tanang jhubâ'. Arapa? Apèlè tako' pèra' ngango busi kaollèna lalakon ghâlândhâng. Ta' apèlè sè dhâddhiyâ kalèbunna bâ' terrona ko' sè kapatèya. Iyâ, mon bâ'na apèlè palèng Sayyidi palèng. Tèra'-tèra' Adu alè' tèra' bulân. Tèra' bulân. Mèna. Tangghâl bârâmpa? Tangghâl bârâmpa? Du arowa. Mèna, Sus. Rowa parabân. Oh. Kèng katika parabânna nèko ta' nyapa. Mon èntara ka sè andi' alas campor bârâ'. Bârâ'. Rowa bârâ'. Du lokal jaya. Arowa putra gabungan. Putra gabungan. Maddhâ' papareng lè'. Ghâjhât kalè. Napè polè. Mèna. Mèna. Rowa bâdâ è bârâ'. Kalèbunna ya' dâjâ'ân. Pa' kalèbun ghânèka maddhâ' èntarè. Mas Lora kalèbun imam. Du rowa saèdipon marè. Apolong maddhâ' apolong. Lè maddhâ' apolong. Lagghiyanna mon pas engko' apèlè jârèya ca-kanca padâ nèngghu kabbhi. Mosa-mosa pèlè ya, kana'. Apa dâremma mosa juwâ pèlè. Ayu arapa entar nèngghu. Pas nganḍi' ghâmbhâr jhâghung, ḍi' moso paḍi nyan. Jhâghung! Ghâllu ca-kanca bhunga. Jhâghung sakalèyan paḍi. Jhâghung! 10 kalè. Dâteng Ji Samsul. Abbhu, mosa mennang ghu kana' jhâ' ghi' ḍu bhâi. Paḍi, paḍi, paḍi. Adhu, palang mosa dârem. Burung-burung nè, burung. Ḍu bhâi berarti. Burung pon ta' toju'-toju', bun, ta' ko' pèra' nganggo busi kaulâ nabbu, bun. Aya' talu, Cong. Aya' talu, lo mampaèpon. Ngèjhungènè. Ko' ngampong acara rèya? Sè molja Pa' Kalèbun Imem. Puji Pa' Kalèbun. Sè èkoca' Pa' Kalèbun Campor. Barat. Anèko sè èkoca' pottrana Hèdi sanonto pon along-polong. Hèdi. Rowa bâḍâ Baihaqi Heri. Hèdi. Rowa Yanto tantona putra gabungan Lokal Jaya. Soro-soro toron. Ngèjhungana sè anḍi' alas campor bârâ', Lora Ina. Nèko sè anḍi' alas campor bârâ', tantona tarètan Imam Imam. Jhughân bâḍâ Lokal Jaya. Rowa sa'iya Arif Fathor sè akarjâ imam. Lokal Jaya rowa bâḍâ Basit Arif. Wa sa'iya ta' katinggalan Herianto. Apèlè kasèngan sè èkoca' putra gabungan nang nèng nang nèng. Putra gabungan rowa bâḍâ Herianto. Tantona marè nangghâ' Indah Family. Putra Cik, cik, cik. Cik, cik, cik. Ajeng lejeng tuan rumah na Edi Siswanto, Nyonya Nurhayati dari Bungana, dari Kumbirana, sadhâjâ masyarakat molè onèng. Maḍâ' jâgâ, maḍâ' jâgâ, èrèngnga ka attas panggung. Tonton, sè molja Pa' Kalèbun Imè. Ajhâri bâng. Ajhâri bângal. Noro', Cong. Todus. Arè sanonto pong-pong lo-polong, jhâ' patodus, dhika jhâ' patodus. Maḍâ' ajhâri ghâllu Hèdi. Pa' Kalèbun Imam ajhâk ka attas panggung. Herianto. Transpor bârâ'. Diyuk-diyuk, dâmma Kasam, Roy, Kasam. Pon sè molja Pak Kalèbun Imam, pottrana tarètan. Marè Kasam, ponakan kota mènta ajâ. Ya, polana Kalèbun bâ'na ponakan. Bo ponakan kota anda masih beri. Pak Kalèbun kècèr ma' ampon ongghâ. Pak Kalèbun Satrawi soro ongghâ. Jârèya ongghâ kabbhi. Mosa. Kalèbun Imam rajâ karomo, jârèya soro dânjâ ra Mosa. Odusan, yè, Pak Kalèbun Mat Sahè soro ongghâ. Wah, Pak Kalèbun Mat Sahè. Ongghâ kabbhi, Ki Rusli ta' katèngghâlan. Pak Kalèbun Imam. Jhâ' ghibâ todus, na', jhâ' ghibâ tèko. Tekka' dâ' remma nyandhâng bislit, mèkol bislit, jidèt, no, Rasid. Rasid gabungan. Rowa Rasid gabungan jaya. Anèko dâri Kasèngan. Sè èkoca' Abos Peterpak, nèko Rasid katowana. Putra gabungan, jhughân pon ongghâ Rasid. Samangkèn padâ long-polong putra gabungan. Asal rowa saiyâ lokal jaya padâ ongghâ tantona padâ. Saloy, saloy, saloy. Wa' Zaini jhughân pon ngèrèm Pak Kalèbun Satrawi. Siswana totan tatèngghâl. Ka' Zaini jhughân ta' mowaksa-mowaksa. Apel Samsul jârèya, tenang. Arowa padâ Pak Kalèbun Imam. Bilâ Ka' Edi mènangka sè seppo gabungan. Iya, yang memegang campur barat amputan. Bilâ Ka' saiyâ arowa bâdâ Arif, endi bâdâ è dimma? Ngabâs Apel Yanto mèsem malolo. Kongko', Pak Kalèbun Satrawi, Pak Kalèbun Matlani, anèko apolong bân bulâ. Pak Kalèbun Imam. Lè' padâ ajhândhâ. Jhât mabhunga Imam. Tuan rumana Eni Siswanto, Nyonya Nurhayati. Ampon para Siswanto sè apèsa'an. Pangèstona salè Ka' Zaini sè ngajhâk maèlang Pak Kalèbun Mat Sahè. Musik jemari doyo lobe, jan ledes keceno bebete, jebebe lasik keno bebe. Musik keno, no, no. Pangèstona Eri sè ngajhâk paobâ Abdurrahman. Dumateng terro sè long-polonga Pak Kalèbun Satrawi. Dul-ondulan ko'-tongko'an tengker bentuk dârâjâna soro tinggal jhâ' ghi-tenggi, jhâ' ghi-tenggi. Bilâ Ka' Edi mènangka sè seppo Ka' Tomo. Andi' pottra Arif arowa dhâddhi kalèbun Pak Kalèbun Imam. Saomorra tasamporna Pak Kalèbun Imam. Arassa. Lako aleccèng tuan rumana dâri bhungana èkowa Edi Sisyanto. Pak Kalèbun Imam orèngnga sabbhâr. Cora' malarat nyarè Second. Vale di Sinkiano. You Melody Kiskintane. Set. Mon sè molja Pak Kalèbun matlane anggur. Nangka Indah Family, Family. Guling, Ben. Merah. Sinden. Gubet. No. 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 Andi' niyat terteka ajhâr. Karjana terteka ajhâr, Pak Kalèbun kèkèr. Jhughân Basit sè calon karja saènè, sè ajhâjhuluk ma' bhâjô loro. Bilâ Basit bhâjô loro mèrane. Cek, cek. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Cek. Pèng pèlo' nyandhâ' nyamplong ka lao'anna. Pèng pèlo' bilâ sè ontong adâ' enga'na. Asik. Pèng pèlo' rowa Rasid grup gabungan. Apèl Yanto adhulè', bilâ arè mèller ta' marè-marè. Salèrana. Dhu alè'. Sutikno. Sadhâjâ para laskar-laskar dari anak Leicester juga putra tunggal ya. Dimohon dengan hormat, jangan sampai beranjak dari tempat semula. Campor bârâ'. Minangka sampai kepada penghujung acara. Dengan ini, Saudara Suro diharap turun. Tunia bersama Mas Lora Kalèbun Satrawi, tor panyongjung essèna, Bu Kabu sisi timor, Kota Terasi, Ambunten. Kalabân èrèngan gendhing aya' dalu lo mampa'èpon. Sik. Selamat datang, dâ' Pak Salawi. Mènangka Dina ra, malah cuma pèssè malolo, ra, Bu. Iyâ. Kalangkong la, yâ, Dina. Apa Sor jhughân sèrèbuèpon dâri ibu kota Dasu. Ya. Oh. Apa layar tancap, ha? Apa sè angker, ya? Iyâ. Oh. Panyaman ngèjhung. Sè angker. Apa? Enga' pagghun nèko. Wak Sutikno. Wak Cempaka Putih langsung ke atas, abhâreng bân layar tancap, kè. Sutikno, èpabhârengnga bân Pak Kalèbun, èghâbây dhi-budhina, kowa. Pak Kalèbun, embu kabu nyamana. Sè molja Pak Kalèbun Satrawi, bos èson sè angker nyamana. Enga' pagghun ko' sè angker. Nèko Sutikno ampon ngèrèm sè dâri Cempaka Putih Muda. Pak Kalèbun telepon sabbhâr narèma. Ca'-oca' ta' kèra aobâ, Sutikno. Kaulâ dâri jhâu, dhu, melompat cengketiya bintang. Daripada ajukan bân sampèyan, Pak Kalèbun Mat Saès. Daripada madrasah. Èpaksa nèka, èpaksa. Sè akarja è disiyanto orèng. Ca'na Ahmad Zaini putra tunggal, daripada pangèstona tata'anna. Tuh, jadi Bupati Wanasana. Terpakuna paèstona ra'yat bu-kabu. Pa' kalèbun kejar sè molja, pa' kalèbun matla'anè. Anèko pèssèna èsolor, èsolor dâ' kabulâ. Ta' ghâmpang nèka èpasra'ana masarakat. Ta' ghâmpang èparèngana mandat dhâddhi kalèbun orèng. Sè molja Pa' Kalèbun Satrawi. Samangkèn bâdâ è panggung Siswanto. Edi Siswanto bhunga, Pa' Kalèbun Satrawi noro' bhunga. Nyonya Nurhayati bhunga, nyonyana bhunga. Ra'yat pon padâ ngèrèm. Ra'yat pon padâ ngèrèm hati. Heran. Heran. Raja Singana, ma' buru dâteng. Arowa padâ polong. Sakalangkong polong ghuna Raja Singana. Mon bhungana Sutikno, tadâ' padâ madrasah. Alèrèk sartana mèsem, senneng neng atè sakèng ta' nyapa, sakèng ta' nyapa. Ca'na Pa' Kalèbun Matlani, Pa' Kalèbun Satrawi. Pajhât berrâ' dhâddhi kalèbun ka ra'yat. Arowa. Mon ta' tao nangteng ca'na Pa' Kalèbun Matlani pon pajhât berrâ'. Iya. Oh, oh. Selamat datang, Raja Singa. Kalèbun Satrawi nangteng akèng ta' èbâghi bân Mosa. La malo. Sè èkaberrâ' bânnè ponapa? Masarakat sara tafsiranna. Kamongging bârâ'na ghânèka teppa', kamongging tèmor tako' ta' teppa'. Bârâ' tèmor dâjâ lao' dâripadâ'â dhâddhi teppa'na bu-kabu, bu-kabu. Yun, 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 link, yes, pop. I like it down the corner, where they say, you like the nice, you know, yo, lo think it's nasty. Oh, Dhâbuèpon Pa' Kalèbun Satrawi sapanèka, Pa' Kalèbun. Sè molja Pa' Kalèbun. Cècèr. Alèntèng-lèntèng padâ bhunga. Jeng rècèran padâ senneng. Èsolor. Ana' lèkè sè akarja tuan rumah, na' ini sè santone ka' padâ teka ongko, teka ongko. Dhâbuèpon Pa' Kalèbun Satrawi sapanèka, Pa' Kalèbun Mat Saès, Abidi Saès, terdhâddhiyâ bhungan teppa'na. Kalèro sakonè' ter bisa amateppa', ter ta' sampè'a dhâddhi lanjhâng rarasan. Sadhâjâ ra'yat ter padâ adâpa' ghânèka pèkkèran padâ ta' heran. Ter bisa apadâ apolong samporna dhâddhi jhâjâ samporna. Onjhân, anjin, onjhân, anjin. Lako cepak, lako cepok. Nyello' aèng ghân sabâghu kapan dijhâ' kèna tèdung. Pa' Kalèbun Satrawi èkoca' Pa' Kalèbun Bu-Kabu. Iyâ. Pa' Kalèbun orèngnga pajhât sabbhâr, Cibay Suni. Adhu, napa sè dusona? Cè' kènè kopot èkoca'è. Dhâddhi kalèbun du kalè. Ayo, ayo. Bun Kalèbun Mosa. Lèng, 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 è berka' anèko padâ senneng, lakè' binè' soro agoyang. Arowa padâ dhungan Siswanto tuan rumana. Sakalangkong Pa' Kalèbun pangèstona. Saarè bhenteng padâ long-polong Pa' Kalèbun Satrawi. Sampai berjumpa pula. Sayonara, sayonara. Sampai berjumpa pula. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Iya. Sampai di sini dulu dalam perjumpaan kita. Maka apabila ada kekurangan dan juga ada kata-kata yang menyentuh dalam perasaan bapak-bapak dan ibu-ibu, utamanya untuk setangkai keluarga besar, Sohibul Hajah Mas Edi Sisyanto, Nyonya Nur, maka kami sebagai pemandu acara mohon maaf yang sebesar-besarnya. Juga untuk Raja Singa, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya karena waktu yang tidak mengizinkan. Dan juga dengan ini, apabila ada waktu, kita berjumpa di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Edi Sisyanto, Nur Hayati, amit sakanca Indah Family, palèmana kasala'an sapora'aghi kakoranganna, ter ta' dhâddhiyâ korang. Ana' lèkis, lèkis, lèkis.